Chungchang thudol chomcha kihoulim diu ahi. Vannoi leiset a ivet na hile, vannoi chonset jeh in insung tin le khosung, houbung sung, gamsung le namsung boina nitin in asoh jingin, chonsetna jeh in thina vaihom e ti akimu. Ibola hichu kasei ham, vannoi chonsetna jeh a hi thina hung lhung ahi. Chonsetna aum masanga hi koiman thina atoh khah louna dinga Pathen in ana thutep a, ana semtha ahi. Ahinla, seingailou le thungailou le chonsetna jeh in thina hi mihem ten eina kilamdoh uvin, hiche thina kilamdoh phat uva chu, nitina thina, nitina manthahna, jat chom chom hi mihem ten ichung uva hi ikiluikhum u ahitan ahi. Ahin, mihem hi ibola hibanga Pathen in angailut ham? Pathen in athi dinga asem ahilou jeh in, amangthah ding le amahthah dinga asem ahilou jeh in, mahthah louna ding le manthah louna dinga chu Pathen thilgon ana um, Pathen in aban bana ahin toh, ahin chalsah a. Hitia chu leiset chunga hi ama hin na ahin toh ahi. Chonset jeh a chu Adam thina ana um ahi. Hiche chonset jeh a pa chu thina um kit louna dinga chu Pathen in vai ahin hom a. Hiche hi ipi ham iti ahile, tulai in jong neh lou ding ineh jeh uvin, bol lou ding ibol jeh uvin, hina lou dinga ihi jeh uvin, mihem in athina lou dingin thina tampi tah atoh kha tan ahi. Vannoi leiset a boina jouse hung kipatna hi neh lou ding neh jeh ahi. Geldoh ute tuni. Boina hung kipatna hi neh lou ding neh jeh ahi bou ahi. Hiche neh lou ding ineh phat uva chu Pathen seingailou hi, Pathen seilou ngen bana chu chonset kiti chu ichung uva hung kiphongdoh a, chonset kiti min chu hung kipandoh ahi. Tunin jong, koi tobang ham khat in hiche neh ngai ahipoi, hiche bol lou ding ahipoi, tia doctor hon, lou ho jong khu, poison thina ho, thei ho khu, hiche poison ahi, thina thei ahi, atia ahile. Hiche poison thina thei ho chu ineh lou uva ahile chun, eitoh kha lou ahi. Ahivanga chu ho chu ineh ahile kithi ahi. Hiche tobanga chu leiset thina banga chu, lhagao hi Pathen in agelkhoh pen tah. Ajeh chu ibola lhagao angaikhoh ham iti ahile, ama hinna lhagao akikoppi hiu chu. Ama hinna pa chu, hoijeh chu ama hinna pa chu, wow, kiti pa na, ahu pa hi. Hiche pa hi Pathen in inah hom uva ahailut na, hiche phat na chu eiho ihin u chu. Chule hiche chu lhagao le tahsa hinna ahi. Hiche pa chu Pathen in agelkhoh in, achuti jeh a chu vannoiya mihemte chitin namtin hin, mahthah louna aneina dinga chu Pathen hin, eiho eingailut jing u ahi. Hiche eingailut nau photchetna chu ipi ham, achapa chang khat chu eipe tahi. Hiche achapa chang khat chu ibola eipeh u ham, athi dinga eipeh u ahi. Ipi bola athi dinga eipeh u ham, chonsetna ithina ding pau chu aman akhel ding ahi. Thina ding pa chu aman akhel ding, aman akhel teng le eiho ihin diu, eiho ihin teng uva le Pathen insung mite ihi thei diuva chu, mihemte thina hi ana um ahi. Chonset thina kiti jong chu ana um ahi. Hijeh a chu Genesis bung 2 chang 17 vetna le thina kiti jong kiseidoh ahi. Genesis bung 2 chang 17. Rom bung 6 chang 13 ni ve leu chun, Pathen in thilou dinga ana sem mihem chunga thinan vai ahin hom pan tan. Genesis bung 5 sunga hin thil dang akimu pon, thina ngen, thina ngen, thina ngen akimu ahi. Genesis bung 5 chu ni ve leu chun namu diu ahi nai. Hijeh a chu Bible them ho, Bible kholgil hon Genesis bung 5 hi cemetery chapter ati chu. Cemetery chapter ati uve. Hijeh a chu chulai a kona hi thina hung lhunga, hiche thina a kona chu Noah phat laiyin chonset man thina ana lhung kit in, mihem chu jat lah chun Noah le a insung mite mi get bou hinna ana nei uvin ahi. Chule Abanin thina huisi tah ahung lhung kit in, Noah le insung mite kalval chun Sodom le Gomorrah chonsetna jeh in thina ahung lhung in ahi. Chule Lot le insung mite hiche lai chun asuhcha uvin, mei le kahna kahvamna a kon in aman asuhcha in, David in minsimna anei jeh in, Pathen alunghang in Israel chate mihem 70,000 jen in thina in atoh uvin ahi. Hiche hi ivetna ahile, Pathen lunghanna a kona thina, Pathen lunghanna a kona manthahna, Pathen lunglhaina a kona hinna kiti ta hi up and down a hita che jing jing hi ahi. Hiche pa hi ngaito angai jin ahi. Tunin jong ivetna ahile, vannoi leiset na, leiset galpi nina, tuin kat jong kasei tan, Second World War laiyin Adolf Hitler in Israel chate mihem 60,000 jen ana that kit in ahi, ti chu imu uvin ahi. Hiti ho jouse hi neh lou ding neh jeh a kona kitoh kha. Tunia hin neh lou ding chu naneh am, neh lou ding kiti chu naneh da am, ti chu eihon judgment ibol diu ahi. Tulai in mi tamtah in pulpit a konin, khaini ne hih in, kua ne hih in, churup chep hih in, tia nasatah a hi, hiche ho hi condemn abol chu. Ken vang condemn kabol poi. Ajeh chu Pathen cha nahi a le neh ding le neh lou ding chu nangma kilhen ngai. Nakilhen ngai hi. Aphai nati le nen lang, aphapoi nati le neh dan lang. Ahivang a khamna thei a lop chu miching ahipoi ti kit chu na. Khamna thei a lop chu miching ahipoi ati na hi. Pakai Jesu Christa nikho lai a jong, hitabanga chu atheng le aboh kikhantal jing ahi. Eden hon sunga chu Pathen in alailunga, hon lailunga akoipa chu neh lou ding tia thutep anei a. Hiche thutep pa chu koimachan atohkhah lou ding, neh lou ding tia kiseipa chu Pathen thu kiseipa angai lou jeh a chu aneh ahile, tunia hiche jeh a chu thina tohkhah u. Sopite ho, Israel chate ivetna ahile, hiche laiya hi, vannoi leiset hi ivetna ahile, thinan vaihom tai. Sennacherib lengpa ivetna ahile, kiletsah le hoitho jeh in, jan khat kah in asepaite mihem 185,000 ana thi in, hinkho ana bei uve. Kiletsah kiti jong aphapon ahi. Leiset chunga kiletsah kiti hi, alen chu Pathen ahin, koimacha alen kium lou hi. Hia chu kiletsah jong phalou hi. Tuni hin, Vanlal Chapa Jesu Christa hi kiletsah dinga lomtah ahi. Kithang-at dinga lomtah ahi. Ahivangin kineosah tah in, vannoi leiset ahung kumlha. Koiman ahet kha behseh lou, Mary sunga naosen in ahung kijil in. Koima pen kha louna beh, amun bong in ahung peng in. Hitichun ama hi kineosah tah in vannoi leiset a hin pon mangin, hiva hi vetna ahile, mi kineosah ho chu khangtou tou ding, hung len cheh cheh ding ahi. Christian survey khu ivetna ahile, eiho Christian te kipatnau hi, abul hi jum thipthat a kipan ahin, leiset mihem kipat dan hi vetna le abul hi jao tah ahi. Hia chu Christian te ho kineosahna a kipan a, alen a hita chaltou, chaltou, chal a hita len tah a ama hi, Pathen lenggam a chu jao tah a hinkho aman ahi. Vannoi leiset a mihem hinkho chedol le kiletsahna hinkho pa hi abul hi anom a, nom a, len a, len achaina chuti jum jep, jum jep, jum jep a chaina hi jum that a kichai. Hia chu Pakai Jesu Christa in, keiman katundoh ding lenggam chu hiche leiset chunga ahipoi ati chu. Lenggam khat tungdoh dinga hung ahin, katundoh ding lenggam chu hiche leiset chunga ahipoi ati ahi. Tunia hi, vannoi a milen milal hon atundoh u lenggam chu vannoi leiset ahin, Pakai Jesu Christan atundoh ding lenggam vang chu leiset ahipon, vangam ahi. Tuni nikhon hoitah in gel u hite sopite ho. Israel te amaho khang laiyin, amaho thi ding khel a, kelngoi thina ana toh jin ahi. Leviticus bung 1 chang 4 na ve leu chun, Israel te, vannoiya mihem te, chonsetna inei uva, ichonset teng uva la Pathen lunghang ding, Pathen alunghan teng a la thina to diu. Hiche khel a chu amaho thi ding khel a hi kelngoi ana thi ji ahi. Hiche laiya chu amaho hin, chonsetna nei teng uva le ipi ti bol uvem iti ahile, kelngoi khat chu ahin kai diu. Thempupa angsunga chu ahin kailut diu. Achonsetnau aphon diu. Achonsetnau aphon jou teng uva ahile, michonse ho chun, hiche kelngoi chu aluchang atuh diu. Hiva luchang atuh jou teng uva ahile chun, thempupan amaho ngaidam theina dinga thuchang chu asei ding. Asei jou teng a la kelngoi chu atha a, hiche a chu amaho chonsetna chu kisutheng jiji ahi. Ahile, chonset jeh a kelngoi thina hi ijat pha ding hitam? Avel vel a alakh alakh nga kithat ta ding ahi nai. Chuti ahile, kum 40 jou a Canaan gam ahung lhun uva chu, mihem lakh 10 val te ding ahi. Amaho chonsetna a kona kithat kelngoi chu lakh 10 ti vel hi ding ta chu. Hiche chu Pathen mitvetna in jong alhing jou kit tapoi ti chu. Pathen mitvetna alhin jou kit lou phat na chu ipi abol ta em iti ahile, Pathen in hiche kamite ho hi, hitobang a achonsetnau ngaidamna le suhthengna akibol jing jeng a le, lungtah cheh, lungtah cheh ding ahitauve. Hijeh chun achaina khat pa alhun vah lou uva le thei tapoi atia. Hiche a chu vannoiya Pakai Jesu Christa hi ahin sol a. Jesu Christa thina jeh a hi mihem ten hin anei thei uva ahile, hiche once khatvei chu huhhingna ichan theina diuva thina atoh ahile, atonchona atahsan jouse dinga chu hiche chu ngansi ding ahitai tia hi Pathen in leiset chunga vannoiya hi ahin solpeh u ahi. Isei bang uva chu kelngoi ten chonsetna anei pouvin, hinle Israel chate chonsetna chu apoh uva, chonset thoidamna aum u ahi. Kelngoi ho chu chonse lou piu chu na. Bible ana ve leu chun, kelngoi ho achonset jiuvin amaho athi kiti lou pi chu. Israel te mi ho chu achonset jiuva chu amaho chonset thoidamna dinga chu kelngoi kithat hi chu. Hiche a chu ivet na ahile, mi khat chonset jeh a gancha thi jing jeng a, mi khat chonset jeh a kelngoi chu thi jing jeng ahile, kelngoi chu ijat pha ding, kelngoi chu iti genthei ahilou ahile, hoilang langa kihol ding tam ti ho chu boina khop teh ahi. Hijeh chun, thempupan michonsete chonsetna chu khol talouvin, kelngoi chu thengna, mati kit chu na. Kithoidamna ding kelngoi chu, ahung pa, ahung nu, michonse ho, achonsetna chu itobanga chonsetna nei ham ti khol louvin, hiche kelngoi ho chu thengsatna, ahilouva le tibukim selna, hoina ti akhol kit nalai chu. Hijeh a chu vannoiya mihemte ho hi, vannoi mite ho hi ivet na ahile, eima chonsetna kikhol lou, mi chonsetna kikhol. Eima lhinlelna kikhol louva, mi lhinlelna kikhol. Hiche laiya thempu hon jong, ahung hon, achonset thoidamna dinguva hung ho chu, itobang bang chonsetna nanei a, itobang bang lhinlelna nanei am tia khol louva, atha diu kelngoi joh chu theng nam theng lou ham, ti joh chu akhol kit nalai u chu. Hitobang chu Pathen in michonsete chonsetna khol talouvin, ivet na ahile, michonse ho chonsetna khol talouvin, maicham thilto pumgo a hung kitohdoh Jesu Christa joh chu akholin, nolna bei ahitah jeh in, michonse ho chonsetna jouse aman atahsa chunga chun apon, ama chun eiho chonset thoidamna dingin thina ana toh tan ahi, Pathen thangvah in. Thempu hon kelngoi ho athen athen lou akhol tobang uva chu, eiho Pakai Jesu Christa jong chu aman thenna lhingset anei phat na hi, michonsete huhdoh dingin a qualify tai tia hi, Pathen in eiho khel a thi dinga hi Pakai Jesu Christa jong aphal ahi. Hebrai bung 9 chang 12 in ive leu chun, kelcha le bongnou thisan a hilouva, Ama thisan a mun thenga khatvei seh lutna, tonsot geiya lhatdohna kemlou anei ahitai. Tonsotna lhatdohna kemlou chu anei ahitai. Tunia hi, Jesu Christa kisan jouse, Jesu Christa ahuhhingpu a pom jouse, achonsetna Pakai angsunga saplha jouse, hiche laiya Hebrai Bible in asei banga chu, kelcha le bongnou thisan hilou va, ama thisan a mun thenga khatvei seh lutna tonsot geiya lhatdohna kemlou anei ahitai. Israel chate chonsetna jeh a kelngoi in athi jing banga, vannoiya chu michonsete thina ding le Jesu Christa michonsete khel a hung thi ahi ti hi tunia eihon geldoh diu ahin, ijeh inem itile, bongchal le kelcha thisan a chonset suhbei hoi hilou ahi. Bongchal le kelngoi thisan a chu chonsetna suhbei hoi hilou ahi. Ajeh chu mihem chonsetna chu mihem thisan in asuhtheng ding. Mihem chonsetna chu mihem thisan in asuhtheng ding. Hiche mihem thisan a kon chun mihem atahsan jousen thenna anei ding. Hitia chu amite chu Pathen mite, Pathen chate kiti ding ahi, ati ahi. Amite thi ding khel a lengpa thina khat, thusim khat gasei leu hen. Gam khat a hin, lenglen khat toh lengneo khat aum in. Hiche lenglen khat le lengneo khat chu gal in ahung kibol lhon tan. Gal a hung kibol lhon ahile, lenglen pa chu agam jong alen in, akho jong alen in, ami jong atam in, ahung kisah uva ahile, hichea chun lengneo pa chun alal tan ahi. Lengneo pa alal phat chun lenglen pa chun ipi abol ta em iti ahile, aman lengpa bou chu adalha in, galjona anei phat in akhosunga um numei pasal chapang abonchan akai in, akhopi sunga chun akailut tan ahi. Hiche ahin kailut chun ama hin akhosung uva aumsah in, ajing pung 10 tah in aman kholhang ahin sam tan. Ngai un, ngai un, tin kholhang ahung kisam in, khosunga kholhang sampa khat chun kho ahin sam tan. Jing pung 10 tah le, hiche lengneo pa khosunga kona, gamsunga kona hung kiman ho, pung 10 tah le khan beihel a, aboncha tha ding ahitai, tin ahin sam tan ahi. Hiche thu chu lengneo pa adalhah pau chun ahe tan. Ama jong ache in, hiche lengpa angsunga chun alut in, akeng atuh in, ataovin, ahithei ahile, kakhomite ho, kagamsung mite ho, lungset tah in neihin sopi teitei jin tin, ama kineosah tah in akeng khobul atuh in taona amang tan ahi. Jingkah matah in akihen ho lengpa chu ahung e. Hichea chun lengpa kom chun ataovin ahi. Hiche phat chun lenglen pa angsunga chun ama bohkhum a ataova ahile, lenglen pa jong chun lunggel khat anei tan, kineosah tah a Pathen koma ataona pa chu Pathen ahin mangchai. Lenglen pa chun hitin thu ahin tan tan ahi. Aphai, nang kakoma nahung taova, nahung ngeh ahile, ken thu khat sei jing katin, hiche kalval vang chu ima um thei talou ding ahi. Jing le tuikul sunga hi, hiche vadung tuikul sunga nangma nachop lut ding, ati chu. Nachop lut ding. Hiche nachop lut lut le chun, amaho kihenna kulpa kot chu neocha ahin kihong ding ahi. Hichea nahung doh kah a, ahung lhaidoh sese vang chu sohcha ding ahin, ahung lhaidoh lou sese vang chu kithat ding ahitai, atipeh chu. Hichea chu lengneo pa chu kigel a le ipi gel tam tia ahile, kagamsung mite ho, kakhosung mite ho hin keima eingailut uva, keima eingai jeh uva hung cheng ahiuvin, ken amaho kangailut lou khu ahitai. Hichun aman jong akitepna hon, lengpa toh kitepna hon chu, jingkah matah in kholhang hung kisam pan kit tan. Tunia hi, hiche laiya kihen ho jouse hi, lengpa, lengneo pa chu tui lah a hung chomlut ding, tui lah a hung um ding, ama hung doh kah a kot kihong ding, ama hung doh doh le kot kikhah kit ding, tia ahung kisap chu mihon jong aja tauvin, lengneo pan jong aja tan, hitobanga ahung kisap chu aman anga ahi dungjuiyin, aman jong hiche chu abol tan ahi. Achomlut tan ahi. Koima hetlouvin aman khao khat akichai in, hiche khao khat akichai chu, achop lutlut na hi, songtum khat toh ama kikan beh pai ahi ti chu. Songtum khat toh kikan beh pai. Hilai a chu akhomite ho, agam mite ho, hilai mun a kul a kihen ho chu, amahon ahung doh kah a ti a chu lengpan ahung doh kah chu kot kikhah talou chu. Kot kikhah talouva ahung doh, ahung doh, ahung doh, ahung doh uva ahile, sot tah joupi khat na hi, ama hung doh jou kei tau, lengpa hung doh talou chu. Hiche a chun, lengpa hin, ipi itia ama hung doh lou hitam, atin, hiche laiya, twithem ho, ahilouva ahile khosunga vaibol ho chu, asol in avetsah ahile, hiche lengneopa chu, akhao khat na kichai a, songtum khat toh kikan beh a, hiche a chu akhomite dinga chu aman thina ana tohkhah ahitan ahi. Pathen thangvah. Sopite ho, kagel a ahile, hiche laiya Pakai Jesu Christa jong, ajo a Isaiah Bible a isim u chu, eiho jeh in akimabol in, ama thina chun eiho hinsah tauve. Isaiah lekhabu. Isaiah lekhabu ti teng ahile, Pakai Jesu Christa pen masang peh, Old Testament khang ahi. Hiche chun, Jesu Christa thina ding thu ana seidoh sa ahi. Tunia hi, nangma hiche thu kisei hi natahsan ahile, nang jong chu asohcha sa nahitai. I Pakaiyu Jesu Christan, ama hina chu ahin todoh a, cross chunga ana kikhai sanga, ana thi ahitai, ti chu eihon het. Tunia hi, athusim a iti sei ahile, het ding maimai a igot na ahile, imacha hilou chu. Nangma jeh a cross chunga kikhai, hichu nalungthim in gaven lang. Nalungthim in ngaito le chun, ichan gei a thupi hitam. Agape, agape tiu hiche chu ahi. Thina chan gei a ngailutna pa chu kiseina ahi. Pakai Jesu Christan vannoi mite ho hi, athina chan gei a angailut ahi. Hiche athina chan gei a angailutna chu eihon imu uvin ahi. Hia chu kikhai sanga ana thi ahin, aman eiho chonsetna jouse atahsa chunga apon, thing le gin in apodoh tan ahi. Hichu eiho chonsetna lama ithi uva, chonphatna lama ihin theina diu ahi. First Peter bung 2 chang 24 ve leu chun, chonsetna lama nangma nathi a, chonphatna lama nahin theina ding. Tumasanga chu Jesu Christa eilhatdoh masang uva chu, Israel te iti chonphat u henlang, Saddukai te iti chonphat u henlang, ahilouva le Pharisee ho iti chonphat u jongle, hiche chu Pakaiyin amaho chonphatna chu tonsotna dinga asim lou chu. Tonsotna hinna hilou ahi. Amavang, Jesu Christa ahung thi a, ama thina a kona atahsan ho jouse chu ivet na ahile, thing le gin in apodoh tan ahi. Hichu eiho chonsetna lama athi uva, chonphatna lama ihin theina diu ahi. Lengpan ahinna atodoh a, amite ahuhhing banga chu, i Pakaiyin, keima hinna dinga, cross a ahinna ato ahi, tia itahsan uva ahile, tonsotna hinna chu ichan diu ahi, ti hi, tunin iseidoh nom uvin ahi. Hia chu, nathemmona dimset henlang, nalhahsamna dimset henlang, namitmona dimset jongle, natahsan a ama nakisan a le Pathen nangaidam. Tunia hi, nakigel a hi, alhinglel kahi, alhasam kahi, kalhing jou poi, iti maithei u ahi, ahivangin, hung uvin, ati chu. Isaiah Bible a ivet na le, hung uvin, kihouto u hite, nachonsetnau sandup jeju jongle, buh bang banga kabansah ding ahi. Christa Jesu thisan chu, athisan chu asan nai, ahivang ama a kisil ho jouse chu buh bang banga bang ding ahi. Kikhel ding, ching jing a bol ding ahi nai. Kikhel ding ahi. Mihem thisan chu mihem khat chunga amana le san kit thotho ahi. Ahivanga Pakai Jesu Christa tahsan a kisan ho chun, Jesu Christa thisan chun, eiho eisil theng uva, buh bang banga eibansah u ahi, ti chu igeldoh ding ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa, ichonsetna uva kona thina ahin, gave leu hen, igeldoh diu chu. Ama athina a kon hin ipi chu um am iti ahile, cross a kikhai behbeh na chu aman thu sagi asei. Tuni chan geiya hi mihon ibola number sagi, sagi, sagi kiti Pathen number ahi tia asei u ham tia hi. Hilaiya jong hi Pakai Jesu Christa in thu sagi ana sei jin ahi. Laiya aman aseina chu, He Pa, amaho hi ngaidam in ti ho asin. Pakai Jesun, hitobang title amu hi, eiho dinga hi, kihilna thei tah ahi nahi. I Pakai Jesu Christa in, hesohna dimset, ahilou ahile, ipi ham, gentheina dimset athoh pa hi ama dinga a title khat chu ana sohdoh in. Hitobanga title ana mu hi, eiho dinga jong tunia hi amelchihna khat chu ahi nai. Sopite ho. Veleu hen, thingpel a kikhetbeh pehna hi, Pathen cha hina le, ami ngailutna lhingset in, goltoh chet in ana sei jin ahi. Luke bung 23, chang 34 a ivet na ahile, He Pa, amaho hi ngaidam in. Hiche thu hi cross chunga akhetbeh a um pehna, athusei masapen chu ahi nahi. Hiche pehna hi akimvel a hi, ama man ho jong um uvin tin, ama chilset khum ho jong um uvin tin, ama jep ho jong um diu ahi nahi. Ahivanga Pathen cha hina chun, ngaidam kiti hi Pathen a ahi. Ngaidam kiti hi mihem hinkho kiledohna ahi. Ngaidam kiti hi khat le khat communicate kibolna ahi ti hi Jesu Christan ahet jeh a chu, He Pa, amaho hi ngaidam in, ipi abol u amahon ahepouve. Ajeh chu Jesu hi koi ahi heleu ama chu atha lou diu chu. Jesu ahuhhingpu ahi ti helou atha lou diu ahi. Ahet lou jeh uva chun thau ahin, ipi abol u ahepouve, ana ti ahi nai. Luke bung 23 chang 43 vetna ahile, hiche laiya hin, michonsepa, michonse teni toh ajet avei a kikhenbeh a, michonse teni kikhai ahin, hiche laiya hin, ajet langa pa chun, achonsetna lung akhel a, ama angsunga alungthima kipehlutna nei chu Pakai Jesu Christan amun ahi. Hia chu tunia gam loupia keima toh ilhonkhom ding ahi, atin ahi. Hiche cross chunga athusei ani channa hin, lungthim kiseh a Pakai lama, lunglai gila nga ho jouse, ahilou ahile, Pakai angsunga kipehlutna nei ho jouse chu, tunia gam loupia keima toh ilhonkhom ding ahitai. Natahsan a ahile, tunia kipatna chu, vangam citizenship hina pa chu, nangma include kibolna ahitai, tina ahi nai. Nahing nalai je, idam nalai uve, ahivanga, Jesu Christa nangma dinga thi ahina pa natahsanna a chu, ama hin nangma ama a dinga naluilutna, nachonsetna ho jouse chu aluilutna, aman asil thenga, Pathen cha nahisah a, vangam citizenship hina a pa chu, nangma cha record na chu nangma nakoi ahitai ti chu akilang in ahi. Ahile, Pakai Jesu Christa chu mihem thisan a kona peng hilou jongle, vantil a kona kijil a hung peng hijongle, mihem mit bep dol chun aman sopi anei ati mu uvin ahi. Aman sopi anei chu koi ham tia ahile, sopi dangdang tamtah um jongle, akinaipi pen, akingailutpi pen chu John ahi. Hiche a chu John bung 19 chang 26 ivetna le, ven nanu chu, Pakai Jesu cross noiya um Mary chu John koma ngansena apeh ahi. Ven nanu chu, til laiya chu Pakai Jesu Christa ana vop ma, hitia chu ana kiloi jing ahiuvin, aman adalhah ding phat na ven nanu chu tia akomu peh a, ama hi nangman navop ding ahi, ama nangman nasin ding ahi tia entrust mopohna chu apeh ahi nai. Vangam lutna ding seh hilouvin, tahsa ngaichat jong mihem in aneina a kona chu avenbit ding, ahuh ding, akithopi ding ahi tina ahi nai. Chule alina a hi Mark bung 15 chang 33 le 34 vetna ahile, hiche hi Jesu Christa thusei alailung pen ahitan ahi. Hiche a Pakaiyin athoh lal pen chu apan anungngat chu ahi nahi. Apa Pathen toh akijopmatna ahung tan tan. Hilaiya chu ka Pathen, ka Pathen ibola nangman neilha tam, ti pa chu ahi. Hiche laiya hin vannoi pumpi muthim in. Hiche muthim chu Pathen in ama ahei mang jeh a, muthim a, Pathen in mihemte chonsetna vet ngam lou jeh a chu, velouva amai hei manga le muthim ahi. Hiche muthim chu khovah Pakai Jesu Christa in vannoi vah kahi atia asei banga chu, hiche vannoi vah a kona chu mihem ten vah ahin muthah kit uva, achonsetnau akimudoh uva, alhinlelnau akimudoh uva, lungheilou hon lung ahin hei uva, chonse hon chonphatna lam ahin mu uva, ahitheina dinga chu Pathen in khatvei chu mihemte chonsetna pa ahi. Hitia chonsetna hung kilekhu pa chu ama hin asuhmanga, hiche jouva patna chu ama hin vah a vai ahin hom ahi. Pathen thangvah. Hichun tunia Jesu Christa tahsan a hing jouse chun, He Pa, He Pa, tia thu ana sei ji ahi. Amasanga hi taona man ding teng le He Pa, ati ahi. Achaina pena ataona man chu eihon heuvin, Gethsemane hon a taona man chu, He Pa, ahithei a le kadon ding kon hi keija konin chon mangin, amavang keima thu thu hilouvin nangma thu thu joh hihen, ati. Hiche chan geiya chu He Pa, ati chu. Ahile cross a hung kikhat be a, hilai mun ahung lhun phat na chu, aman leiset a mihemte chonsetna pohtah jeh a chu, mihem hina dinmun a dinga, Ka Pathen, ati chu na. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilha hitam, ati chu. Hijeh a chu, a Pathen hina a chu mihem hon akisan uva, huhhingna nei theina diuva chu Pathen in thina atoh a, hiche a chu mihemte huhhingna ichan thei diu ahi, ti ahi. Hijeh a chu ama thilbol theina, hiche laiya kidang tah a mihem le Pathen kikah a kitimatna, chule mihem le Pathen kikah a changing, ahilouleh kikheltona, eiho chonsetna aman apoh a, ama chonphatna eipeh uva, Jesu Christa tahsan vanga chonpha kisim ana hitauve, ti pa chu hilai muna chu hung kipan ahi. Hichun koi hile atahsan jouse chun tonsot hinna nei theina diuvin, achapa chang khat chu apetai, ti pa chu guilhunna ahi ahi. Chule, hilaiya hi vet kit na le John bung 19 chang 28 na hin, kadang achah e, ti chu. Dangchah kiti hi mihem a dinga, itha achol teng le dang achah in, tui don louna sot teng le dang achah in, hilaiya hi aman kadang achah e, tia ahile, leiset mihem mitvetna dinga chu, adangchah got nante, tia hi, haisah pona chu, juthu chu adeh koh uva, adonchah uva le alu apei a adon kit lou ahi. Ajeh chu ama hi, leiset tahsa hinkho ngaiya dangchah ahilouvin, vannoiya michonse ho lhagao chu ngaiya dangchah ahi jon ahi. Hijeh a chu tahsan ho jouse dinga chu, idangchah diu pa chu aman hilai muna chu athoh a, damun meidil a ithoh ding pa chu aman hilai muna chu athoh a, hilai muna chu aman atahsan jouse dinga chu dangchah chu athoh chaipi ahitan, amavang atahsan lou ho dinga chu tonsotna dangchahna ding pa chu aphondohpi kit ahi nai. Hichun sopite ho tuni nikho hin veu hitin, kigel u hitin, michonse kahi nati jongle, Pathen kom nabel a, Jesu kom nabel a ahile, nadangchahna a kona, chonsetna a kona Pathen in eingaidam diu ahi. Kadang achah e tia asei hi, tonsotna ding uva, dangchahna ithoh talou diu, dangchah pa chu eithoh chaipi u ahi nai. Lazar le mihaopa thusim gave leu hen. Leiset a dinga chu mihaopa chu alen alen ahi. Nom asah asah ahi nahi. Imacha vat lou ahi. Hiche laitah a chu Lazar chu mivaicha ahin, migenthei ahin, neh ding chah ding kimu jou lou ahin, abumal lhajah beh chu neng katin oi vange tia ache laiya jong, daldoh uvin, soldoh uvin tia ana theida ahi. Phat chomkhat jouvin, Lazar jong ahung thitan, mihaopa jong ahung thitan. Amani chu vangam a chun amun hon achom chom ana um tan. Alampi hon achom chom ahitai. Mihaopa chu damun meidil a umin, Lazar chu Abraham angsunga touvin, chulaiya mihaopan Abraham chu avetna ahile, Abraham angsunga chu hing kikeh a, lungmong sel a, kipah thanom a atou chu amun. Hiche a chun ama hin alungthim ahin geldoh tai. Kapu Abraham, ahithei a le na anga tou Lazar chu, akhutna tui hin dehkol sah lang kalei hung dehkol hen. Kathoh lal val tai, hahsa kasa val tai. Hiche a chun, ven, ikah uva hin onghom lentah khat aumin, nang hung nom jongle chun nahung thei lou ding ahi, Ama hung nom jongle hung thei lou ding ahi. Hijeh chun ama hung thei poi ati phat chun, athoh lal dan chu avet na hile, Lazar hinkho man le Lazar umchan chu athang ase ta. Achutia hijongle, leiset a sopi pasal nga kanei nalaiyin, amaho chu hilai mun a ahung theina diuvin, hung theina ding thu chu gaseipeh sah tan, ati chu. Gaseipeh sah tan, Lazar chu sol in lang tia ahi. Hiche laiya adonbutna kichu ipi ham? Leiset chunga thempu ho le themgao ho akinganse nai. Hijeh chun tun ama kisol jongle tahsan deh pouvinte. Leiset a thempu ho, themgao ho, akinganse ho thusei angai louva, ama thusei jong tahsan deh pouvinte tin, amani kikah chu hitin close akibol tan ahi. Tunin jong, Pathen thu isei uvin, Pathen vahchoi la isa uvin, hiche a kisei ho hi atahsan lou ho chu, vana vantil ho hung kumlha jongle tahsan deh lou ding ahi tina tobang ahi. Hijeh chun Pathen in anganse, asei dinga kinganse, aphongdoh dinga kinganse ho hi, instead of Jesus Christ, Pakai Jesu Christa thalhenga aphongdoh a kinganse ahi. Ipi jeh in Pakai Jesu Christan, nangho vannoi leiset gamtin a gache uvin lang, muntin a gache uvin lang, in the whole world, vannoi leiset pumpia gache uvin lang, hinna thupha gaseipeh uvin, atahsan a ama le amaho chu baptize bol uvin, chule amaho chu huhhing chang ding ahiuve, ati peh uve. Hijeh chun akinganse ho chu Pathen in anganse ahin, akisei ho itahsan uva ahile, eiho dinga vangphatna le sochatna chu hiti ahi nai. John bung 19 chang 30 vetna le akichai tai. Cross chunga kikhetbehna a kona athusei, aman akichai tai ti chu. Hiche thu hi, nei ngansena katoh ding kin chu kachai tai ti chu. Apa koma report hi chu, akichai tai ti chu. Akingansena kin ho, atoh ding kin ho chu kachai tai ti hi. Achaina pena chu, Luke bung 23 chang 26 vetna ahile, Pa, nakhut a kalhagao kape. Lhagao a hing ahiuvin, alhagao chu aman apa koma apehlut a, apa koma kile kit ahi dan hi, Pathen thangvah. Hichun sopite ho, eiho jong Pathen cha ihinau hi koiya kon ham? Ichonsetnau ngaidam thei koi ham? Pakai Jesu Christa. Tonsot hinkho lou eineisah u koi ham? Pakai Jesu Christa. Hijeh chun Jesu sei ngai uva, ama nungjui ho chun ama bol bang bang ibol diu, ama sei ngai diu, ama thu a inun diu. Hiche chu eiho toh ding kin thupi pen tah ahi. Good Friday iman u hi, aman umsah ute. Chonse hon jong chonset lungkhel u hitin, pailhau hitin, ama angsunga kipelut leu hen, ichonsetnau chu ngaidam a um ding ahi. Koimacha chonse lou aumpoi, koimacha suhkhel neilou aumpoi. Hijeh chun tunia hi, Pakai angsunga iselhahna diuva Pathen in chance eipeh nau nikho Good Friday ahi. Ibola Good Friday ham? Good Friday meaning, Friday ti jeng thei lou ham, ibola good kiti ham? Good kiti na lou tah pen tah chu ipi ham? Jesun eihuhhing nau nikho hi a chu good ahi. Hijeh chun tuni hi nanga dinga good ahi a, anikho jong Friday hi a, Good Friday ahi theina dinga Pakai angsunga kipelut u hite, ti chu chomcha isei nom ahi. Pathen in iseidoh nau chunga ibonchauva ding phatthei boh peh.